没有了。Nautimine ongi sinu jaoks hullu panemine. Ja praegu karpapillid nagu juhivad. Annab tunda, et Karl on kordi kaardi õpetajana. Tee niimoodi, näe, käib niimoodi pa hullu, näe, et anna minna, mis sa perse taha aru ei saa, pa! Näe, näe, krossi õpetin. Tule, ilusi, tule! Noh, leb ots! Ei, ma olen taas rääda, et nüüd oleks jube piinlik, kui sa ei tuleks üles, näe. Millest me räägime? Sile maa tema jaoks. Ha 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 ha!
metsa taeks. Oi, plea. Muidugi lähed, mine ees. Ma arvan, siin peab peatud. See hoove tuleb, kui üle peab kaelad. Sügav ta ei ole, aga pehme on küll risk. On seal sügav on ka olla. Oi. Sa hirmu sõid. Teere vähe vähe. Kaasi. Tule virus. Noh, lõgo ju. Milles probleem on juhu aru? Noiss! Noh, üleval, korras! Peid sketsi on, eh? Suratsin välja!